Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan amaurin, nga iti agdama, kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan amaurin, ket iti agdama, addaak dito'y Canada, kadanak ti si Bubukel a pamilyak. At itugmat asalaysayon no kasano ang nakagteng kami dito'y asang kapamilya. Ngam saan aday tati kayat ko nga ibinlay, no di kat ti istorya ajak tupulos malipatan, nga adda pa kainaigan na iti Paskwa, ken baro atawan. Amok nga ado ti as-asikaswen nyo, ken makumikum kayo kadagiti maaw-awat yu asurat, manipod kadagiti kas kanyak, anaayat adumdumngeg, ken mangtartarabay kada kayo. Ngam sapay la kumamanang, tama ipaayan met iti gundaway, daytoy padas ko. Apay nga siya ti pangibilbili namin ti dayta maurin. Apay nga urayom lang ni Ariel. Saan nga rudan, Becky? Ta sigurado nga agsakit manan tinakam na, no jak mapatgan ti kiddaw na nga itulod na iti balay. Ay nga may mayat tamat na si kamis mo ti makisarita kinkwana. Iti kasta, saan na maupay di tao? Agasam ngay, ag-effort nga may mangsukon kan ka. Kaya, saan na ka na madanon diti trabaho? Ta nagawit ka?
Isu nga rod, nga ibilbilin ko kan ka. Tapno, Mom, kasla di mo ayayatan dyan nobyom, kapiti kas tangar aramidam. nagbidot ka dita, Becky. Ay ayat ak unay ni Ariel. Apay nga roda di mo mailaban, daya nayat yung ngay. Amom noon niya ti makagapo, Becky. Mamin, ano ka di nga ibagakan ka? Ay, Isa pa nga asim ko mata maawatan nak. Katulungan nak, gayam. Kanyat orasan. Apay nga itakala nga si Mangpat? Ni, tatang, nagdiretso ak nagawid apaman arimuara kiti trabaho. Apay nga ron nga itakala nga si Mangpat sayat? Tatang, No saan ka anapan nagsayat? Itay kumapay ang nakasangpet ka dito'y balay kat nakaluto ka kumandang nga! pasensya kayong tatang. Sana kami ang nakalugan adagos itadaki di paradaan. Ngamkit di, talaga ang nagdiretso ak nagawid, apaman ang naggapu ak iti trabaho. Nagaduo pa'y larason mo. Ingka kat agluton tamabisina kon. Darasam! anya? Nagsapa ka lang aruda na nagawit, ngam nautan ka pa'y laang? Ay, unay matan. Diyak kami nakalugan adagos iti kalman iti paradaan. Iso ada iti naladawak iti sumagmamano a minutos asimangpot iti balay. Nalabas mo't ni Tata Kanor. Anyalatan ti kayat ng aramidan kang kangay. Ay, Jack amo, Becky. Ay na. Nakakaasi ka lang aruda. Speaking, aday tan ni Ariel. Ha? Naimbang nga oras mo, Maureen. Naimbang nga oras mo, Becky. Kastamat kang ka, Ariel. Apay nga da ka, Ariel. Day off ko ita. Iso asinapa kong timay. Tapno dinakmanin panawan. Ha? Tinasya at panawan kayo na dunga tapno makapagsarita kayo na imbag. O sige, bye. Anyat aramidam, Ariel. Aguray akong ditoy. Aging gaamalpas si trabaho, Maureen. Anya, nagsapa pa'y laang. Awanan yaman na. Basta aguray akong ditoy. Nalpasan ngayon karik iti bagik. Nga itulod kay Jibalayo. Tapno maam-am mo kon ni tatang mo. Naimbag nga oras yun, sir. Siyak ni Ariel. Siyak Awan bibiyang ko nga ora sino ka pa'y lalaki. Tatang. Talaga sayat ka! Sir, di ko makabilang ti kaayan ayat ko. Anya timbagam. Kayan ayat mo na ito'y babae. Uwin, sir. Kaayan ayat ko ni Maureen. Talaga gaya masayat ka, babae. Saan? Gusto ko man. Di yung tangaran ni Maureen. Pangasiyo. Awan bibiyang mo nga ora niya pa'y taramid ang kankwada. Awan bibiyang mo!
Nairwamakon anauyong kanyak ti amak manang Emmy. Tasyak ti pabasulan na iti pannakatay day di inak. Sigun ngamin iti ikit ko akabsat ni tatang. Pimusay day di inak, idi impas nga inak. Iso anadagsan ti dara kanyak ti amak. Sipod na daanak iti puot, jak pulos na rikna nga impatagnak. Babaunan ti trato na kanyak. Tagabo na. Kinapudno na, ad-ado pa'y tinaitulong ti ikit ko idi agad adalak, ngam ti mismo nga amak. Ngam uray no kasta, sa anak ang nagimula iti sakit tinakam. Idi naamon ni tata nga adan kaayan ayat ko, nakarkaron ang nagbalin nga istrikto kanyak. Kat tisigod nga ungat laeng ang mapaspasarak no maladawak nga agawid. Nasukatan iti kabil, tanakarkaron ang nagbalin ang nauyong kanyak ti amak. Saan ka lang ang kriminal? Sumayat ka pa'y! Awan serbi manakaadal! Gatal! Nagsakit mo ti kasta pa nagsasauyo tatang. Anak da. Awan ti anak ko ang kriminal! Saan ka kriminal tatang? Saan? Kriminal ka! Pinatay mo tayo di asawak! Kriminal ka! Saan ka kriminal tatang? Saan? Kriminal ka kung naklangarutan! Orean niya pa'y aramidem! Kriminal ka! Pinatay mo tayo di asawak! Kriminal ka! Kriminal ka! Yakan mano sa tikas di atrato yung kanyak tatang. Isa na saysaya at pa'y na pumanaw ako. Sige! Pumanaw ka! Tiamong kadlapdan ka? Ha? Saan ka lapdan? Pumanaw kan kriminal! Pumanaw ka! Unay matinitata ka, Nor. Saan mo matabasol na pipmusay manday dinanang mo nang ipasngay kan ka? Anyangay ko matibasol mo yun, Jai? Talaga sa balit yung ugali ni tatang. Siya ka talaga di mapasulan na. Sipod na daan nakitipuot. Nagsakripisyo akon. Nabanog akon, Becky. Nabanog akon. Maawatan ka, Maureen. Naibag ka dito kabalayan nagkamang. Safe ka dito, eh. Pasensya kan, Becky. Ngam siguradong agturungan dito ni Ariel. Ha? Ano di kaya't mo asawan? Imbagakan ko na nagtalaw ako ni Jabalay. Diyak lang minamuno sa dino ti Dagos na. Isa ako nakasukunan naklaangan di ti Dagos mo. Kasta ka di? Maureen, kaya't ka di asawan day tama kidandakan ka ni Ariel? Uwan, makamuditan. Total, kanayon nga ibaga ni tatang asumayotak. Agatelak. Hoy, girl! Sana rason ti kasta nga ibagbaga ti amam tapno aramidom tanya manapampanunutom ita. Amang ano nakarkaron to nagkalkal na utang ka, girl! Saan siguro? Marik na kaya ayatanak ni Ariel. Kasta akmut kan kuana. Isa pa nagkunak. Gusto lang na iti apangandan ko. Makidan na akon kan ni Ariel. Saan may makasarita pulos ni Tata Kanor? Gapoy tinalaw sa pungtot na, nana. Iso ada kayo tinapanunot mi nga asit gan ni Maureen. Maawatak barok. Katagyaman akmat, tanapanunot yu ti umasidag kanyak. Napagsaritaan mi dahito gan ni Maureen, nana. Wan antiminyang, panggap mi nga minan ti agkalay sa kani Ariel. Saan mi akayat ti agdanalatan iti agnanayon? Iso akayat mi kumati umamo kan ni tatang.
Kaya't may akid daon ti bendisyon na. Di kayag danag. Siyak ti makisarita ken kuana. Tangay saan na kayo akayat akasarita. Agyaman kami, takayat na kami atulungan, nana. Agmay-maysa aka nakak ni Manong Kanor ni Maureen. Siyak mismo, diyak kayat ti panang pampabasol na ni Maureen, gapo iti pupusay day di ipag ko. Saan arumbang day chay? Iso adi kay agdanag, tamapanak iti ayan ni Manong Kanor. Kasaritak may papan iti panggapyo a panagkalaysa. Awan ti amamukak nagan iti Maureen. Manong Kanor, Isola dingitag. Awan ti maibagak iti ibagbaga makalaysa. una yan Manong Kanor. Kakaiso na nga anak mo ni Maureen. Anya kakadiminyang. Mamin ano aya nga ibagakan ka nga awan ti amok ngagnagan iti Maureen. Di ka kadi makauawat. Di naknarod ka ungat Manong Kanor. Oh, Nukunam nga awan ti amom nga agnagan iti Maureen. Awan nga rod. Ala, agpakada ak nga rodan, Manong. Di na ko mairaman iti pungtot mo. Maasyanak pa'y ka ni Auntie Minyang, idiin salaysay na kanyak ti inaramid kan kuana ni Tatang. Idi pinadas na akasarita, maipapan iti panagkalaysami ka ni Ariel, manang Emmy. Urayak la nagkapoy idinaamwak ti amin nga imbagbagana. Ngam ka gumaak a kinontrol ti bagik, tapno saan nga agumok ti sakit tinakam ken gura iti barukong ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Ariel, nga uray awan ti bendisyon ti amak. Ingka gumaak tinagbalin a naragsak, nga uray dinak intulod iti altar ni Tatang. Kat pinanunot kulatan, akadenak ti amak iti aldaw ti kalaysak. Agingga idinaginawa kon para iti damo nga anak mi ka ni Ariel. Umadani idin ti Paskwa. Maureen, an nadam ti bagim ha? Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. An nadam ti anak ta. Parabor day ta manipod iti Diyos para kadata. Para iti day ti umadani na Pasko. Talaga akasta ti aramidak. Kompleto ko mati pa nang celebrar tayo ti Paskwa. No kadwak ti amak. Maureen, Ariel, saan magsiguro adakas? No umamo tamanan iti amak. Padasam talaang. kat una. Awan mat dakes na ket. No kasta, umanugot ka nga umamo ta iti amak. Apay kit din asan ngay. Anya kamom. Amangan no iti day ti agundaway. Kat mapakawan kan maawat na tan. Ngamin, malaksid ang nagkalaysatan.
Masikog ka pa yan. At danton apo ko na kadata. Barang maawat na tan. Nangruna kat umadanin di Pasko. Isong era nata ti umamo. Inton bisperas ti Pasko, Maureen. Sige, Ariel. Katsapay lang ko, ma. Tamaawat na tangag paison. Kat iti ka nito ang mapasamak dayta. Dayto yan ti karagsakan a Pasko. Kan kagasatan a baro atawan a selebraran ta. Dayto yan, Ariel. Tawatem taitden danana no basit Nalamat ti pulboy ti angin Naragsak tirik na di angin Sino kayo? Tatang, Ay bulan amo ka kagura naklata. Disyembre Ngamga po man lang kumaiti Pasko. Awatan kan pakawanan da ko. Maureen, panagkunakot saan pa nakasagana ti amamangawat ka data. Oh my God, umanaw tan dito. Mabit lang, Ariel. Mabit. Santo pa yung pumanaw. Maureen, Tatang! Amo ka mang mangagdak. Pagkawanandak nga niya matibasan ko ajak may karkaro ka na kayo. Ang kitkidawag hindi mamakawan ka na kayo. Ikanta Doon sakit para ka na kayo di mapusay na ininanang nga nangipasngay kanya. Nakarkaro pa yung sakit ni Marikrik na. Ngamutan siya, tinakay gapon di pandagatay na. Ngamdi kasakitan tatang. Iso di mo ng kundinaryo kanya. Ngapo iti papusay na ininanang. Tanong siya lako mati masurot. Ginaygayat ko lako na siya tinatay. Ngamday dinanang. Hindi kasta. Saan ka kumuha nagsagama? Kapoy di pupusay na. Kansan na kumama tapi nagpapasol iti onos di panagbiag ko. Ulitan tatang. Pagkawanan na. Maureen, Nalagsa ka Paskwam tatang. Ipatpatag ka na yun ay. Nalagsa ka Paskwam. Sonata di Pasko tinasayat Maureen. Dito talatan batog ti balay yung aguray ti pagluganan ta tricycle. Saan ta na magnapay tan eh. Sumip nga iten. Gusto ko man. Di ka nagsangit. Ang ano anyapay ti mapasamak kan ka. Ariel! Diyos ko! Ariel! Abe, binagsul mo ni Ariel! Mutipag mo na sino kayo tabagsunan ka na. Ayok ka! Pininaga mo di magko! Dito ko. Ariel! Ariel! Tulungan na kami! Binagsul na di asawag! Tulong! Maureen! Maureen! Kanya tinapasamak! Di Ariel tatang!
Anda lang magsal ka ni Ariel. Kan sinigawat na tibag ko. Binagsal na ti asawa ka. Binagsal na ni Ariel. Maureen, di ka gusto. Akal makal. Basta pula may pantay ito ospital ta asawam. Sakbay ang bata sa titinar. Ariel! Mabitlan, agpatulong ang kadagiti karupa. Paskwa nagasal Diyos ko. Misperas ti Pasko ita. Kamantuya ka kumarkararagkad ka po. Pangasim ko ma. Ispano meti pagkanti asawag. Di mo baybayan ni Arya. Diyos ko. Pangasim ko ma. Maureen, Tatang. saan ka nagsakit? Nakasarita kong ti doktor. Naispalin ti asawa. Agpaiso tatang. Wen, naispalin iti pagkad ni Ariel nga asawa. Medyo nagpagkat. Kaputado ti nagsaya-saya dara manipod kan kuwana. Naimaglakid din tagpada ti tipo ti darami. So siya kun tinagdonar. Tatang, agyaman ako na kayo. Agyaman ako na. Awan anyaman na. Inaramid ko ti amin. Tadyak kaya't ama ulilay tinasapat ang balin nga apukok. Anak ko. Wen, anak ko. Amo ka masikog ka. Takanayo napakaamuanak ni ikit mo amin niyang iti kasasaad yung agasawa. Jakman amo no apay anagbalin anatangkan ti pusok. Kat ang dadata mo't na talagang awan ti basol mo iti napasamak ikiday di inam. Tsakon palabsan na iti agon daway nga agkindaw iti pamakawan ka na. Maureen, anak ko. Hindi unas ti panagbiag ko. Italangan ang ako nga inawagan ng itikasta. Italangan. Gaputa na ka-amiri sa kon anak ko. Gamdi ka dalang ha. Tamanipot ita. Kanayo na namanggag mo kanyak na ita abalikas. No, mapakawan naklakit di anak ko. Sana nanas ka nga kindaw kayo iti pamakawan tatang. Tay ti oray ka anuman. Diyak palos pinanunod nga tabasan niyo kanyak. Ipatpatag ka tatang. Katang yaman ako na itanaawat nakmadlangan. Nabayag na naawat ka anak ko. Ngam kasi tinakunak. Diyan ka mo apay nagbalin na natangkan ti pusok. Siguro ang sapsapo laklang iti siderek iti ipupusay na iti inam. Ngam kiti ipatpatag ka anak ko. Naawat ka. Sana kasi ka hindi ka pati ti asawa. Kang runaan day taapukok nga day ti saklot mo. Isungan na damtibagim ha. Tatang! Ikari! Merry Christmas, Tatang! Merry Christmas.
Christmas matkan ka, anak ko. Naragsak ka Paskwayo, dahil di kablaw ni Kabya kumat agari, di aming nga umili. Pasko iti tawan 2013 manang Emmy. Dayta ti selebrasyon ti Pasko ken baro atawan, ajak tumalipatan iti unos ti panagbiag ko. Agsipud ta iti dayta akanito a nagbalin a naurnos ti biag ko. Gapo ta nagkinaawatan kamin iti amak, ken naispal iti peggad ni Ariel nga asawak. Apaman a nakapagpasngayak, nagabroad ni Ariel, kat napagasatan dito'y Canada. Iso akalpasan ti sumagmamano atawan, naala na kami dito'y nga agina, kastamutan ni tatang. At dapay dagiti kakabsat na anaala na dito'y, kat nasayaat ti trabaho da. Ngam oray no da kami dito'y, adda ti may sa abisyo ti Ilocano, asaan to maikat kada kami nga agasawa. Iso ti agdengag kadagiti drama nga Iloco nga indakdakkelan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang. Naragsak a Paskwa, ken naparabor a baro atawan kada kayo amin. To'y pagayam mo, Maureen. Kastamot ken ka pagayam a Maureen. Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro atawan mo met. Amom, talaga asumangbay dagiti pagtang iti biag, apagarupan tayo asaanan asumangbay. Nulakit di tanabukal ti panagtalek, ken pamati tayo iti namarswa. Kas kumay iti napasamak ken ka. Dimteng ti tarigagay mo iti panawen, arumbeng nga agari, ken maiwaras ti pammateg. Saan laeng apara kadagiti ipatpateg tayo iti biag, no di kat para iti amin. Takasta talaga ti pudpudno a kaipapanan ti Paskwa. Pammateg para iti tunggal maysa, akasmot iti pammateg ti Diyos iti sangalubungan. Iso nga impa ay nati kakaisuna nga anak na amang subot kadagiti basbasol tayo. Kada kayo amin kakabsat, naragsak a Paskwa, ken nagasat a baro atawan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, a nagpailingad iti nagan a Cesar, at taga Ilocos. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Cesar, kat taga Ilocos kunam kumalatan. Amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, kat nabaliwanan manang. Kat sapay lakuma ta dispensaran dak, no jakon inlanad ti eksakto nga address ko. Narigat ti adda pa nagbiag mi manang. Ngam nagasatak, tauray no kasta, at dalata nangaklon ken nangayat kanyak itinapudno. Iso ni Celia. Naparaburan kami iti may salaeng nga anak. Ado ti mga ibagbagaan nagasat kami kano, ta saan adakkel unay ti pamilyami, kat nalakalaeng nga isakad ko.
Tirigat naman ng malaksid ang nabisyoak, napalalo pa'y ti kinasadot ko no agpakaroak. Alas 11 itirabi, ngam itakala si Mampet, nabartek ka pa'y. Naglaing kalakit dinaya sumao si ka, Celia? Kaya't mo, tibaban ka, ha? Cesar, Amom lang arutan na diyak kaya't ti mabibiyangan ng natangkan taulo. Ano, bibiyang mo ayan na parte ka. Abay, tiko nam, nalakati uminom. Padasa man to uminom tapno, amom no kasano ti kinarigat ginaw. anya mo tunday ta pa nagsasaom, Cesar. Pampanunutok lang ti salunat mo. Mga no anya ti mapasamak ken ka. Gapo iti kasta ka na yun apa naging inom mo. Awan di daki sa mapasamak kanya, Celia. Anya kumangit ti mapasamak kanya. Ala, kaslaawanan ti imbagak, Cesar. Lipata mo dagiti nasaok. Intaharod maturugan tani. Adala man ti rabi eh. Ano ay ang agnakam kasi ka, Cesar? Anya ka di maninday tangay bagbagayo ay ananang. Ay na anak ko, sa nga pulon titawan di anak yu kundi Celia. Adan nakam ni Junjun. Idento ta si ka, awan latta. Awan apulos, ti pa nagbaliw mo. Anya kumakit tinas ka na baliwak nanang. Oy, Cesar, di ka man naging didiam mo. Apay ti kunam, jak nangag ti pa nagsasaom ka ni Celia nga asawam idirabi eh. Ay na, Cesar, agnakam ka kumamot tan anak ko. Imbes kumasi ka ti agtrabaho iti pamilyam, ngam baliktad mout. Ni Celia, tinaldaw amasapa arumwar amapan aglaklako iti tsindaan, tapno adala ang pagbiagyaw. Ni, agtrabaho ak mata. Wala nga manmanaw. Tidakas na, no nagswildukan, agdiretso ka mo tan amapan agbisyaw. Di ka pa'y iyawatan mo't iti swildom di asawam. Apay ay nagadot ibagbagayo nanang. Dinto pa agreklamo ni Celia nga asawak. Uray saan nga agrek-reklamo ni Celia. Amok ti marikrik nana. Mabain la dayjay. Ta siyempre, agnanaad kayo kat nga ron dito ibalay tayaw. Iso asaan latan nga agtagtagare di asawam. Naimbagbantal na panunot yung tipi masyal dito yung ni Junjun, Celia. Kailiw kayo matain. Kasta kami matatang. Isungarod nga imay kami. Gamapay ngayon na kayo lang nga ginati imay. Ayan ni Cesar nga asawa. Ay, kwatatang. Ada ngamin trabaho ni Cesar. Iso asaan ang nakasurot. Anya, sigurado ka nga ada trabaho na? Wen, tatang. Iso ada kami laang ka ni Junjun nga anak ko tinakaumay dito balayo. Apay, Celia, gimagat ka din di asawa. Saan na nasa doubt akas iday? Wano kalkalubamba ng tinaalas nga aramid na. Ha? Anyat kaya siya asawan, tatang? Celia, Domingo ita. Napan kayo nakimisa ka ni Junjun, saan ka de? Ha? Iso mabalin ka di anak ka. Inton maminsan nga agpartuat ka iti sao, tapno makalubam lang ti sabali nga ugali di asawam. Lalay nga, buwan?
Iti kasta kapapapatay ti ibagbagam. No, kunak ngay kanak iti kwarta, ikanak! Anya, ikanak iti kwarta, wano saan? Ngam Cesar, imbagak mo din. Awan tigam ko akwarta. Tadjay naganansya ka nakitsyenda. Inggatang kun ka nagiti masapsapon iti balay. Ti ibagam kit de, imot ka! Imot! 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 Saan nga agpaiso da ita, Cesar? Saan nga agpaiso? Anya saan? Imot ka! Buisit ka kit di a babae! At yati ba paspasabak ha, Cesar? Ay, di kayo makibiyang dito nalang. Parigot may agasawa na ikaw. Iso di kayo makibibiyang. No kayat mo, adi kay pakibiyangan. Pumanaw kayo diti balay kao. Ah, Nga maging gangag nanaad kayo iti puder kao. Adabiyang ko kada kayaw. nanang. Ita, no ituloy mulat ka timang kabil ka ni Celia nga asawam. Siya ko na mismo, timang ipapuliskan ka. Kasta ti ugalik manang Emmy. Malaksid asadot ken nabisyo ak. Kabilag pay ni Celia nga asawak. No adda ti saan a mapatgan akayat ko. Aklonek akada kami nga agasawa. Kasla ni Celia ti adigi ti pagtaengan. Taiso ti mangmangged. Siyakmet, no adamat gadak babaan iti sagpaminsan apan naki-construction ko, maibuslaeng iti bisyo ti sweldok, katawan apulos ti maiyawat ko ken ni Celia, nga uray kusing. Ket iti na minsan, Nasayat man, kasi ka lang tinadanon ko dito balayaw, Cesar. Apay aya, anyat masapul yaw. Na, oo na yan ti Jarmo ang makisarsarita kanyak. Kaslakbot lang no asino la dita na sa nga ile, iti kasta pa nagsasaw. Nagadugot ni bagbagayon. Anyat masapul yaw aya. Iti ka nito amadamag ko akabilang pa'y ti anak ko. Siya kun amis mo, timang tatsarkan ka. Ha? Amom, noan niya ti kabalak nga aramidan para iti anak ko, Cesar. Iso nga oray kunam ati prong ka, saan ka kabutang? Ha? Saan ka mabutang nga mangipulang iti bulod ko abiyag no para lakid di iti anak ko kan iti apo ko, Cesar? Ngamsi ka. Nakasagana ka kaday, amang sagrap itaan niyaman ang mapasamakan ka no bilang laag. Ne. Apay ngay. Kasla ipangpangtadak matan. Amo madya ko galit agipangta. Amo akabaulak nga aramidan no anyaman ti imbaga. Nanang, sigurado na martikmanin ni tatang na sumangpet. saan kalakit di anak bidot anak ko? Nagadunto manon asa una. Wen nga rod. Amangan no apaan na kamanan. Anak, Apay akas ni tatang. Basta no mabartag. Nauyong. Unget nga unget.
Di mo latan ikaskaso no kasjay anak ko. Tinasayaat, ingka maturugan. Nanang? Mapankan Junjun. Siya kunti makaamo amanguray ka ni tatang mo. Sige nga ron, Nanang. Inak maturugan. Nasaysaya at nuduatan amang uray ija inalaing nga anak ko, Celia. Nanang? Sigurado nga men anabartak mananday jay balasang ko. Kompormento man laditan ti malawlawat na. Awan ti rombang apagtanagan nyo, Nanang. Nairwama kun ka ni Cesar. Anya? Day tatiagpayso, Nanang. Kinapudno na. Jakon samiran ti anyaman nga ibagbagana no kas di sumangpet na bartek. Ewan ngamda palalo ti panagsasauna. Mangmangag kumot ka no kas di pagsasawan na ka. Nanang, siyak ti mababain ka ni abalayan gapu iti arame di duldog nga anak ko. Di mutlag na ka man. Anya nga taaya ti rumbang nga aramidan tayaw. Tapno mamimpinsanan nga agnakam ni Cesar. Kat dinan ulit-ulitan ti kinaduldog na. Nanang, iti kasta tinor ti panagsauyo. Masigurado ka maadaan kayo iti susik ka ni Cesar. Numakin inuray kayo pailaang iti isasangpet na. Ha? Iso abay-bay anda kun dito'y Nanang. Kas iti nakunakon. Nairwama kun iti aramid ni Cesar. Iso asya kun ti makaam mo. Apay ayang agpupudot ka manan asim mangpet. Malaksid anarabyan ka na bartek ka. Agpupudot ka pa asim mangpet. Gabutan masurunak kanit tatang mo. Anya? Ne, apay ti amak. Anya ti bason na kan ka. Laglastong magsasaw ni tatang mo. Kunam lang kabalan nagdadyala kay. Una yan ti kasta pa nagsasaom iti amak Cesar. Awan apulos pa nagraam mo. Gabuta siya narumbang arauman tikas ka ni tatang mo. Naglastong kunam lang na sino magsasaw makapasurong jay amam. Husto tinangagyo manang Emmy. Ultimo ti katugangak alalaki. Kinasuron ko. Gapo iti panang sitar na kanyak iti naalas nga aramid ko. Dayta ngamin ti kang ronaan ajak kayat. Ti masit-sitar, wano matubtub-ngar iti kayat ko nga aramidan. Nagtultuloy ti naalas nga ugalik ken ti bisyok manang. Aging gaadimtang ti bulan ti Disyembre, taon 2005. Sumagmamanulang aldaw idin, sakbay asumangbay ti Paskwa.
Junjun anak, pasensya ka no kanayon ang masapa ka pumanaw kung maladawak nga agawid iti rabii, ah? Nanang, Umadani nga minan ti Paskwa. Mangmangag mo mat siguro ti samiwang ang maipatpatangatang iti radyo. wan nanang, talaga tandan ti Christmas. Pudno day ta anak ko, kat ado ti aggatang ijitsendaan. Nanang, Masapol nga aggagetak, tapno makaurno nga iti pang Noche Buena, kan pang Medianoche tayo, anak. ay, di para iti sagana tayo yung Christmas ken New Year, nanang. Wen anak ko, saan tayo amabalin amang namnama ken ni tatang mo? Taamangan no agpapada tayo tong agmulagat, inton bisperas ti Paskwa ken baro atawen. Di kagdanag, nanang, mawatak. Sige laeng. Ken, di kagdanag, tumulong ak matamanggad, nanang. Iti kasta, ad-ado pa iti sagana tayo inton Christmas. gusto nagtaud itanasam ita puso ala kobrador agkutik-kutik Nay, inurnong mo mo't amin dagiti butilya ti arak ang nakawara iti arubayan, apok. Wen lola, ilako kita gatgatang iti bote, jariyo ken nadumapay. Ha, nay, apay ngay. Isupay amay nayon iti gatang tayo iti sagana para inton Christmas, lola. Ha, Kaya't ko tulungan ni nanang, lola. Tapno, Merry latta ti Christmas tayo. Ken Happy latta ti New Year tayo. ay, una yan ang nagnakam ka, apok. Naimbag ka pa ay taam mo mapanunutan dayta. Saan akas ijay amam, nalabsak nga agin inumanan ijay ang dakulas. Ha? At dayjay ni tatang? Wen apok, kat nakadudalakit din iti nainom. Tanakitak Nicolas ang nakadumugan iti lamisaan asang sangwunda. No kasta, sigurado nga do ti botelya ti arak ijay, lola. Masapol na mapanak ijay. Anya, agam apa ay apok. Basta mapanak ijay, lola. Sayang dagiti botelya ti arak ijay. Inakdawatin dagiti botelya ti arak ka naginumanda ijay. Awan, kapoy kagayam nga uminom, kulas. Nadalam ka ni. Indomog mulat ka ni ti lamisa na pag ininuman ta. Dandan ipa yun, nagpunganam ti plato, ti pulutan. Nagsasaw ka. Kunamlan napigsa ka nga uminom iti arak. Nga awan ka magayat. Ay, John. Anya tararaminom dita, ha? Awan, tatang? Ay, ang awan. Ay, umasidag ka man dito, inukasarsarita ka. Awan, tatang? Tatang? Imposible nga awan di araramidam kat adda ka dito. Apa, ya? Ha? Anatay ko, tatang. Di mo, masakitakin ko. Masaksakitan Talaga ang masakitan ka no. Di mo ibaga non nga tigagaram. Imbaw na kaninanang baw. Amang sukon kanyak dito. Ha? San, tatang? San? Apay nga rin nga ka dito.
Ang suka! Anit aramidam dito? Nakakuha nga mintatang. Aurora, amalpas kayo nga ginom. Nadawata kong nagitibuti ti arak. Anya? Amay adawatam. Aranuam nagitibuti ti arak, ha? Kuha tatang. Inayan ko itinornong ko ang buti ti arak. Ijay balay. Tailakog. Ti paglakwag. Itat ko kaninalang. Tutay na yun na iti pagkatang iti sagana ito Paskwa. Anya jay kunam Junjun. Tawatak nang iti buti ti arak. Ang naginuman niyo kunak. Tatang. Tailakog. Tangad din na yun ninalang iti pagkatang tayo iti sagana ito Paskwa. Tay talag ti kagarak tatang. Awanan ti sa bali. Tay talag. At dayta, nakasagana amin yung dagiti ginatang ko asagana para itapas ko. Sigurado ang maragsakan ti pamilyak, apaman na sumangpat na. Ne, Cesar, ada kamat gaya man. Ne, nagadumot ton tinakasagana makaniti lamisaan. Nagapon na kita. Kuha Celia, siyak ti gimatang kadagita. Ha? Cesar? Amo kamas daw ka Celia. Ngamday tatagpaiso. Ginatang ko dagita. Tapna dati sagana tayo itapas ko. Ang kasano anak kagatang ka? Sa dino Pangasim. Tadi mo kumatapan na naggapo iti dakas ti inaramat ko panggatang kadagita Celia. Ha? Agluluwa ka, Cesar? Pakawanan na. No nabayag nga panahon na nakulaapan ni panunot ko, Celia. Pakawanan na. No'y talaga nakaamirisak. Cesar? Ni Junjun nga anak ta. Isu ti makagapo. Tapno makaamirisak. Isu tinangwak ni titinakaulapan na panulot ko. Isu ngayong kandang kuntang baliw. Anya? Dahil tatagpay sa Celia. Ni Junjun nga anak tati makagapo amin dagitoy. Ti pa nagbaliw ko. Saan ko lang nga isagot iti bagik? Kada kayo pamilyak. Isagot ko ti panagbaliw ko ni Jesus. Ang makagapuno apay amaramrambakan ti Paskwa. Isolam lamang magbaliw akong Celia. Namnamam na ita. Insalaysay ko iti asawak, tinapasamak, idi adda ni Junjun nga anak ko iti pagin inumak manang. Kenno kasano anang irnadak.
Gapu iti naamwak aranta ti anak ko, iti daydi agundaway. Napanunot ko, no ti anak ko anaganus paylaeng ti isip na, kat amunan a panunutan ti maipapan kadagiti kakasjay abanag. Siyak tulangatan nga amana. Simken tinakaro a panagbain ko, iso nga ingkadeng ko ti mga barwanan a nagtultuloyan aging gaita. Imbinglay ko daytoy apadas ko, tapno agserbi nga inspirasyon ken leksyon kadagiti nakullaapan paylaeng ti panunot da nga aging gaita. Agyamanak iti panangidrama yo, naragsak a Paskwa kada kayo amin. Tuy pagayam mo, Cesar. Naragsak a Paskwa met ken ka, pagayam a Cesar. Kunada atong galdumteng ti panawen ti Paskwa. Adda dagiti mapasamak a karkar na, wenno agpaay a burbur tiya, para kadagiti tao asaan nga umno ti aramid da. Makunak amay saka kadagiti nakapasar iti kasta. Kat agyaman ka iti anak mo, nga iso tinagpaay nga instrumento, tapno mawaknitan tinakullaapan a panunot mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Jose at Tagala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga aldaw yo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jose, Tagala Union, ngamjakon ilanad no sa dino a lugar dito'y La Union. Subscriber iti YouTube channel yu ti kaaruba mi manang. Iso amang mga gakmeten dagiti padas a maipatpatangatang nang runa no agdudupong kami nga aggagayem iti arubayan da. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko, barang makaitad inspirasyon kadagiti dumdumngeg, kat sapay kuma, tamapili met amay drama. Siyak ti mangbanggad para iti pamilyami, tasaanan ang makatrabaho dagiti dadakkel ko, talakay ken baketdan, kat pasaray at damoten marikriknada asa gubanit, iso asyakon ti timmakder, akas la padre di pamilya. Itulok mo man nga manang, arugyak ti agsalaysay. Nanang, tatang, pasensya kayo no dahil lang tinaiyawid ko si daon tayo ita. Nakapoy nga minti pa naglako. Ay kat naimas ba't da ito si daan tayo anak ko? Huwag nga Rod Jose. Di importante, saan tayo nga aglangan amangan, kan kompleto tayo a pamilya. Kaya't kung aminti makalako kumaitado tatang, tapno makagatang akmat iti naimas ama sida. Hamangan no agsakit ka mo iti kinagagat mo nga agbalay-balay nga aglako iti turon kanda dumapay amakmakan anak ko. Nanang, sapay di tay amo ti panawan, no daduma nagkaro ti pudot na, no daduma ma't kalaat nga agtudok. katday ti alwadam Jose. Saan ka nga agkalkalin tudwan? Kalpasan tipan naka-offer mo iti kainaran. Ay, saan tatang? Aglino nga akmat ano marik na kay ruginan tagtudo. Alang arod, mga tayon, tap na makainan na kamutan anak ko. Sigurado ang masapa ka manan ang mapanagangkat itilakom inton bigat. Wan nanang, barang no makaadwa kiti mapaglakwan inton bigat, tada program iti eskwelahan iti asitag ti lugar tayo. Sigurado nga adun to ti tao. Mahembat laga ayam. Ala, mga tayong arudon. Takalpasan na, agin na nakamutan, Jose.
bakit? Masyanak man ka no, say. Isumat kan tinangibaklay iti responsibilidad arumbang kumaasyak ti mga aramid. Uray siyak magpuldo. Kakaisuna nga anak ta. Ngam di ta man lang naipayan mo't itinarang ay panagbiag. Di ta pa'y napagtuloy nga agadal. Kastoy tumot nga minti ka sa saad kaun. Masansanan amarik na ka na sakit ti bagay. Sakit saanan ama ilibak nga agkapsota kaun. Hiso nga rod, adi na kan kayat apakobraan pa'y di anak ta. Amangan kanunon niya pa'y ti mapasamak kan ka no ipilit mo ti mapanagtrabaho. Sapay narigat at trabaho ti ag construction. Lakay kan, iso asaanan ang mabalin. Ay naimbaglaangan ata nagagat di anak ta. Saan na nga ibain ti mapanaglaku-lako dita? Nawada nga ti panunot ni Jose. Oray anya kano at trabaho saan na nga ibain. Basta saan adakas apanggadan. Iso nga ikararag ta kanayon ti panang tarabay ti Diyos kankwana. Gapo iti kinaimbag na nga anak. Talaga kasta ti aramidak puldo. Iso ano kastoy arabi Kanayon nga iraman ko ti anak ta iti kararag ko. Sakbay amaturugak. Ana, saan ka kadiarong mo ritangal daw? Saan Jose? Ado ti trabaho di ti balay. Apay ayang amin? Umayak ko mamanin makidangag iti drama iton sumangputak manipod iti panaglakok. Umay kantulat ta Pagin ina na amsakbay nga agawid ka. Sige man nga Rodana. Piala pang ikat iti banog kan sakit ti bagbagi kalpasan ti panang isursur ko kadag iti lakok. Awan parikot iti dayta Jose. Aywan gayam. Nasapa kan sa ita Wan ana, adda ngamin programa di eskwelan di tasidag. Sigurado nga ato ti tao. Barong na ado mo ti mapaglakwak. Aywan gayam anya. Ada nga agpay sa programa di pagadalan. Husto ijay kan nga aglako. Tapno di kan mabanog pa'y nga umadayo. Wan ana, katsapay ko man tamay paibos ko ti lakok ijay. Tapno saan na masapol nga agsursurak pa'y. Oh, sige nga Rodan, mapana kon. Dumagasak tulangan inton malam ha. Sige Jose, aganad ka iti panaglakom. Gumatang kayo ti Turon. Napudot pa'y. Kalutluto lang. Turon. Gumatangak man di taturon mo balong. Kasla nagimas gamin tilangana. Ay na, wala madam. Naimasa talaga. Kalutluto. Iso napudot pa'y. Iso aya? O sige, lakwan nakman nga rod. Sigurado ang mabayag pa'y nga urayak ti apok. Iti deta ka di pagadalan ti apo ko yun, madam? Wen balong. Si Kangay. Apay, saan kan nga agis eskwela? Saanan, madam? Nagsardeng akon. Tamasapol ang makataggadak. Tasyak lang ang tinamnamang dananang kantatang ko. Naimbagmahan, ta saan ka mabain nga aglako-lako iti komporme amakmakan? Saan, madam? Diyak ibain. Tadakla tulong ti matmatgadak para iti pamilyak. Apay, saan nga agtrab-trabaho ni tatang mo? Saan na makabael? Manipod idi adamutin marikrik na naasakit, madam. Kan may isa, bakit kan lakay da ngaminan nagpatpada? Iso siya kung timang manggad para kada kami. Nagsaya at kamutan nga anak. Nagasat dagiti dadakkel mo kan ka. May saka pagwadan nga anak. Agyaman ak, madam. Katsapay la kumata magustuhan nyo tilakok. Tapno gumatang kay tumanen. Namnamaam day ta, balong.
Kumusta nga iti panaglakom, Jose? Nasayat mo't nanang. Nakapaibusak nga rot adagos. Iso ang nasapak mo't ang nakawid. Nay, nagsayaatan nga yung anak ko. Ado nga min di tao iti ada programa iti pagadalan nanang. Ayun gayam nanang. Amom, adagim matang itay kanyak. Nakasingsing po tabakit. Inururay na nga min di apo ko na. Ay, kastaya. Wan nanang. Naimbag ka no, tadyak mabay niya glako iti makmakan. Ay, katanyamot nga iti imbagam anak ko. Imbag ka kadakila tulong kanyak ti panaglaklakok. Tapno ada pagbiag tayo nga inaldaw. Nangro na sana na makatrabaho ni tatang. Mabain nga rod kan ka dyan, ma'am. Maawan mo't mabalin na. Tano dumikar ti sakit na kat agkakapsot mo't nga main. Narigrigat no mapakaruan nanang. Dakil ti magastos tayo no ma-hospital bilang. Kat dayta tilikliklikan tayo. Sana bale, takabalak mo't. Ken dakil ti kaasi ti Diyos. Amok ang makalungaw tayo tumutlaang nanang. Wan anak ko. Nakarkaro kat makitkita ti Diyos ti kinasingpat mo nga anak. Gaputan na sisingpat kayo mo't anaganak kanyak nanang. Isong aging kat kabalak. Aramidak ti amin. Tapno mayaon kayo iti kinarigat ti panagbiag. Mariknak tinalaos sa panagbain kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Gaputakas iti nakonakon, siya kun tinangibaklay iti responsibilidad tapno da pagbiag mi iti inaldaw. Ngem ammo ti Diyos manang, awan apulos ti anyaman a panagkitakit wenno panagbabawik iti ar-aramidek, ta para kada kami kadagiti dadakkel ko ti ar-aramidek. Aklunek nga dadagiti gundaway a makariknak iti apal, kadagiti adda kabaelanda iti biag. Ngamjak pulos na pukawan iti namnama, nang runa ket adda dagiti dadakkel ko amang namnama kanyak. Iti na minsan a naglako ak iti batog ti pagadalan, iti asidag ti lugar mi, kabayatan ti kaadda ti programa, na amamok ni Madam Laura. Agingga iti nagbalinan asukik. Nanayunan ti mang patpatibker iti pakinakam ko babaan ka ni Madam Laura manang. Kan iso pa iti nagbalin nga inspirasyon ko, tanaamwak ang nagtaod matgayam iti nalaos arigat. Sakbay asimaya at ti kasasaad da iti biag ti pamilyana. Naimbagngal daw yung madam. Ne, apay nga da ka pala ang ditiruar ti pagadalan nga aglaklako. Panag-aawi na. Ado pa'y nga minti na bati alakok madam. Parang adapay gumatang katagiti agawid nga estudyante. Sukunan nyo ka din di apo ko yo, madam? Wen, talaga asyak ti mang suksukon kan kuana. Tagpadpada nga agtrab-trabaho dagiti dadakkel na. Isumot lagayam, madam. Mala, bilangam naman no amin day tanabati alakom. Tagatanga kon, tapno makaawid kamutan. Ha? Agmalmalam kan nga aglaklako. Amok anabannog kamutan. Ay na, nakababain mat kada kayo, madam. Amo kasaan yung tumutla amakan amin dagiti no pakyawan nyo bilang. Nagustuhan dagiti babaunan ije balay, ije ginatang ko kan kaidi. Ha? Ipasarabok kadakwada da ita, tapno da meriendaan da. Ay na, agyaman na kunay, madam. Sapay ko mata saan kayo maumamang tultulong itipada yo tao? Amok anasingpat ka nga ubing. Tapara ka dagiti dadakkel mo ti ar-aramidam. Isarong bang laang amatulungan dagiti kasken ka. Agyaman akmanin, madam. Makaawid akmat laangan.
Nasapa kamot asimang pet Jose, anak kao. Nasapa kan saan nakapaibos itilakaw. Pinakyaw din na singpat asukik din na bata lakok tatang. Nakita na kami iji pagadalan, edi mapandan sukunan di apo ko na. Ay na, nagsingpat matanday ta asukim, anak kao. Wen tatang, kan madlaw na baknang da. Ngam sana mata pobre. Kay kaya't nakngarod na kayo inistorya, nukas din yung orayin na di apo ko na. Hustomat, tapno no ado ti mapaglakwak, ada maurnong ko tatang. Tani, dandanin ti Paskwa. Kaya't kung ada kumamot sa balya pagsasangwan tayo, inton Noche Buena. Ay na, saan nga importante day ta anak? Tinapatag kat kompleto tayo pa ilaang ita a Paskwa. Tatang, adit tugpay ti biyagyo ka ni nanang. Kaya't kayo pa nga ipaayan itinasayata pa nagbiag. Daytay, mapadasan tayo mat kumadagit iba nagasaan tayo pa napadpadasan. Kas kung makadagit ag kakaima sa makan itapas ko. Sika talaga. Ala, ikararag tayo asapay kumata ipa ay ti Diyos day ta atarigagay mo anak para iti daytoy umadanin a Paskwa. Yaman na kana, nangag ko man ti paborito ka drama. Talaga makaitad iti inspirasyon. Nang runa dagiti ado ti panubo ka naglabasan da. Iso asika, saan ka maawanan itinamnama? Danggang tumutla niya po Diyos amin nga ikarkararag mo. Wen ana, tani, ado pa'y gayam tinakarkaro tinapasaran na, ngam iti pamilyami. Pudno day ta ako nam. Ngamkas na ngagmumot, nagbaliw ti biyagda. Nasupapakan amin a sakripisyo da, gaputa saan daan nagsardang anagtalat, kan nagkid daw iti panarabay ti Diyos. Kastamot tar aramida ka na? Kan gaputa adda kayo amang patpatib ka iti pakinakam ko. Kan adamad dagiti suki ka nagsasayat at tao. Gaputa nasaya at kamot at tao, Jose. Iso nasasaya at tao mo, ti aday ti aglawlaw mo. Ay sos, addaytan. Agkakanatan dagiti samiwang apang Pasko manipod iti radyo ti karubam. Wan nga ron, Jose. Talaga ngamin adandanin ti Pasko. Amom ana, no kastoy nga umadanin ti Pasko. Kanain ang mapanunot ko asapay ko ma, tada maornong ko. Tapno damot may pasango kadagiti dadakkel ko into Noche Buena. Kaya't ko di sa bali kumamot aputahi amaramananda. At dapay gundaway, Jose. Taso magmanupay alawa sakbay ti Pasko. Anya ti ammom, no maipaito amin dagita tartari gagayam. Sapay ko mana. Patpat gakunay dagiti dadakkel ko. Kat ipaay ko ti amin para kadakwada. No papel di bangko ngem uray no kunam midayto di metiso tay mapatulo. Turugan ni Jose. Sigurado ang nabannog ang naglako itay. Lakit di alakay. Kan rabi imutan. Ay, masyanak unay iti anak ta. Nagagat unay. Podno day ta anak ko na, bakit? Mamom, talaga anag nga to ti arapaap na para iti pamilya tayo. Nasa una day ta di nagsarsarita kami. Kasta aya. Wen, kan kaya't nakanuti makaurnong. Tabarang adda kanumot ti sabali akita ti putahe a pagsasangwan tayo into Noche Buena. Haywan gayam, umadanin ti Pasko. Iso siguro akas taunay ti panagagawa dyan aktang aglakaw tapno makaurnong.
Ay, kaasimat ni Jose. Awan ti maaramidan taano kasta ti kayat na. Agyaman talaengan takas di ti kapanunutan ni Jose. Saan ama naging bubukod? No adaman arapaap na para dayta iti pamilya tayaw. Iti daydi aya asidag ti Paskwama ng Emmy. Nagagawaak, tada kayat kong aramidan para kadagiti dadakkel ko. Simple lang matket di manang. Kayat ko lati makaisagana iti daduma akita ti putahe apag sasangwan mi para iti Noche Buena. Dagitay kita ti makan asaan pa'y anaramanan dagiti dadakkel ko. Gapu iti kinakurapay ti panagbiag mi. No doble kayo dakadagiti naglabas ng aldaw, inaramid ko at triple ti kinagagat ko manang, tatalaga akayat ko amatungpal ti panggap ko, tapno maparagsak ko dagiti dadakkel ko, iti umadanin a Paskwa. Anak, umadanin ti Paskwa. Masilibraran manen ti panakaipas ngay ni Hesu Kristo. Putno day tananang. Kat na isang sangayan day tang aldaw. Iso arumbang lang nga marambakan. Mabalinen, uray simple lang asagana. Ti importante katagdadan na tayo asang kapamilya iti day tang aldaw. Ngam nanang. Kaya't ko kumasabali mo't itaatawan. Kaya't ko ti espesyal ang Noche Buena. Jose, saan mi atartari gagayan day ta anak ko? Basta naragsak tayaw. Iso asaan mo unay abanugan tabagem? Tapno maipaay mo lang ti kalkali kagumam. Basta nanang. Kaya't kayo ang makita ang naragsak iti day tang aldaw. Tapno sulit mo't amin na banog ko. Amom anak ko, uray anya pa iti maisagana. Naragsak kamin kanitatang maugapukan ka. Agyaman ak nanang. Ngam kaya't ko subalitan tirigat yung kanyak. Manipod na ipas ngayak. Tirigat tinaganak kat saan amasapul asubalitan ti anak. Kanamo bingar arabidam ti amin nakabailam para kada kami kanitatang mo anak ko. Pudno day tananang. Iso ngayon ton bigat. Aglako ak manin amasapa. Tapno manayunan tur ornungak para sa gana tayo inton Noche Buena. Kada kay makipaskwa ket sapay di Diyos tadi kay maumuma. Alanana di ka mag-Diyos diyan. Paglakla ko kapay gaya maging gaita ha. Awanan ti sarek saan ka di. Bakasyonan dagiti estudyante, tainton maminsan nga aldaw, Paskwan. Pudno day ta ma'am. Ngam nagpaspasara ka nga da mapaglakwak diti sangot ti pagadalan. Tadapay mo't lang dagiti mamaestra nga da dita pagadalan. Dagiti lang mo't estudyante ti imunan ang nagbakasyon gapu iti Paskwa. Da kayo ma'am. Apay nga da kayo diti sangot ti pagadalan. Amok ngamin, adito iti pakasarakaken ka, Jose. Iso nga imbaga kiti driver ko, adumalan kami ditoy. Bareng malabsanda ka, kat sa anak mat anapaay. Kasta ka di madam.
Ikagkakumaak namin nga ipaibos na gito'y lakok, madam. Tapno manayunan ti ornong ko. Barang makagatang akmat iti sa bali akita ti putahe apag sasangwan mi kadagiti dadakkel ko yung Noche Buena. Talaga anak kasing singpot ka nga anak. Amin na pampanunutom kat para kadagiti dadakkel mo. Ngamamom bilibakat ka. Nagsimple ti arapaap mo. Ngamparakan ka kat dakkelan day taabanag. Madam? Tinasaya at aglugan ka, ta isurot ka ijabalay mi. Ha? Mamati ak nga ibusan dagiti babaunan ijabalay tilakom. Gatangan da amin dayta. Nakababain sa madam. Agasam, tayo pa'y balayo ti pangilakwak ka dagitoy? Umay kakit din, Jose. Kaya't ko ang makapasyar ka mo't ijabalay. Di na kun paayan. Ibaga talaangan asagot mon kanyak para iti umadanin a Paskwa, tiyaan nugot mo iti awis ko. Nagdakkel gayam ti balayo, madam. Kun nagpintas ti aglawlaw na. Ni, adapay gayam farm iti asidag. Kat nagado ti trabahador yo. Nasisingpot amin at trabahador ko, Jose. Iso adakkel ti panagyaman ko kadakwada. Tano awan da mangisaksakit iti farm, saan kumamot ang nagbalin ang naduruas? Ay na, naggasat agiti trabahador yo, madam. Gaputan na kasingsingpot kayo nga amo. Saan ko nga ibilbilang ida at trabahador ko, Jose? Ha? Imbilang ko amin ang ida, karaman mo ten dagiti pamilyada, kas pamilyak mo ten. Ay, makapapal dagiti trabahador yo, madam. Kayat mo kadimot ti agbalin akas kadakwada, Jose? Ha? Anya ti kayat yo asawan, madam? Iso asinapul ka, gaputa kayat ka nga alaen nga agtrabaho dito'y farm. Tapno matulungan ka mat. Ang amday taket no umanugot ka. Agpaiso, madam? Wan, Jose, mayat ka kadi? Ay, kayat ko lakit di, madam. Kayat ko. May kariyak ka ding agtrabaho kada kayo? Abay kit din asaan, Jose. Manipod na gamamuta, pinalpaliiw kan. Nasaya at katao, kat nagitikasken ka ti kayat ko unay ang matulungan. Talaga ka di amayat ka. Uwan, madam. Unay-unay. Nasaya at nukasta. Mangrugi kan anyaman nga aldaw akayat mo. Ngem, kayat ko aselebraran nyo pa iti Pasko asang kapamilya. Ada nakasagana nga iyawid mo para iti pagsasangwan nyo into Noche Buena. Kan ikan kamot iti kwarta nga usaram para iti pamilyam. Ha? Ni, nalabos samot unay daytan, madam. Kayat ko nga ipasyar mo dagiti dadakkel mo iti kaaldawan ti Paskwa. Saan kanto nga aglako, ta ibubus mo dayta kanito para kadagiti dadakkel mo. Sana bali, ta ikan ka iti permanente at trabahom iti farm mi, Jose. Ha? Kat manamnamam ti binulan a panagsweldom. Ay na, agyaman na kunay ka da kayo, madam. Da kayo lakit iti inaramat ti Diyos, tapno matong palamin ngayon karkararag ko kunkuana. Gapo, tapat-pat gan nakaunay ti Diyos, Jose. Sigurado ang maragsakan dagiti dadakkel ko. Apama na maamuan da dahi tinapinta sa damag, madam. Katsapay la ko ma, takanayon na kayo tarabahin ti Diyos. Tapnod adupay tikas kanyak ang matulungan nyo. Nanang, tatang, adakon. Apay anarabyan ka, anak. Nay, nagadumot kan ti imot mo, anak ko. Uwan nga rod, Osay.
Amang ano narigatan ka nang ipaibos iti tagilakom kunak kuma. Ngam kasanungay nga ibagak day ta katnay nagadumot ti imot mo asin mangpait. Uwan nga road. Naipaibos ko ti amin alakok nanang, tatang, taginulpi di sukik ni Madam Laura. Katamuyo, insurot nakpay di balayda. Iso tinagkapon dagito imot ko amakmakan. Ha? Kayak mo asawan o say, inted amin dayta ni Madam mo. Wen tatang, nagaduti inted na pagsasangwan tayo inton bigat. Kansan lang aday ta, nanang, tatang. Nang tad pa iti kwarta abus-busin tayo kanong agpasyar inton kaaldawan ti Paskwa. Anya, ay nakababain anak ko. Saan mo ko mga inawat? Sobra-sobra na ito intanakan ka. Wan nga agpayso anak. Dagitalaeng kat sobra-sobran. Apay nga inawat mo pa lang ti kwarta nga intag na. Uray saan tayong nagpasyar anak ko? Tatang, paggadkadak ko mga talaga. Ngam, dyan na aramid. Ta ino na anak matan ni Madam. Kun amok anak arkaro na maragsakan kayo gapiti may sapay nga impay na kanyak. Anya da ita, Jose. Inalanak nagtrabaho di farm da. Sana kung naglako-lako nanang. Tatang, adan trabaho kiti farm da Madam Laura. Ay, Diyos ko. Sobra-sobra parabor ti impay mo iti anak may. Agyaman kami unay, Diyos ko. Wan tatang, nanang, aglap-lapusanan da ito nga impay ti Diyos kada tayo. Babaan ka ni Madam Laura. Pudno una di ko nayo. Ano mangitad iti parabor ti Diyos. Kat nalablabos pa yung amiti daw-dawatin tayo. Ay, diyak ka mo no. Anya ti sawak iti nalaos akin aragsak ko, Jose. Amok asino papakan ti Diyos ti amin a sakripisyong para kada kami kaninanang mo, Jose. Kat agtalinaad ka kumaan na pa kumbaba, iti likodan dagiti ado a parabor, anaawat mo, anak ko. Naragsak ka Paskwayo, dahil di kablaw ni kabiyak kuman agari. Anak ko, nakaad-aduunay ti sagana tayo itaanot si Buena. Wan nga rin nanang. Isa na laos ti panagyaman ko ni Madam Laura. Kamaudyanan na. Natungpal kong ti tartari gagaya kamay sagana itaanot si Buena. Para kada kayo nanang. Aglap-lapusaan ang ti kinaragsak tayo ita anak ko. Kat agyaman tayo unay ka ni Madam Laura. Amok nga adon tupay ti parabora may paay ka ni Madam Laura, nanang. Gapoy ti kinasayat na iti pada na tao. Nang runa unay kadagiti trabahador iti farm na. Kat may saakton kadakwada. Nakaragragsakak unay nanang. Tatang, anak ko. Maragsaka na ka makakita iti kinaragsak yu adadakil ko. Kat ikarik, itataadan na saya at trabaho. At adon tupay ti maipay ko para kada kayo. Itad ko amin na pagragsakan nyo, nanang, tatang. Nagpintas na ito'y asagot ti na Marso para kada tayo ita a Paskwa, anak ko. Naragsak a Paskwa kada kayo, nanang, tatang. Ipatpatag kayo unay-unay. Naragsak a Paskwa, Jose. Di amin na umili.
Pudno unay manang Emmy, numangtad ti Diyos iti parabor, aglaplapusanan. Tamanipod iti day di a Paskwa, ana ipaayan kami iti parabor, babaan ka ni Madam Laura. Nagsasarunon dagiti parabor asim mangbay, nang runa ta permanente idinti pagsweldoak, ta nagbalinak ket nga ruden a trabahador iti farm ni Madam Laura. Sinaysayaat ko ti nagtrabaho manang, ket ininot a nasursurok ti amin anasken a matrabaho iti farm. Ininot met ana parang ay ko ti panagbiagmi kadagiti dadakkel ko, babaan iti panagtrabaho iti farm. Saan la aday tamanang? Inalukoy nak ni Madam Laura nga agadal, babaan iti alternative learning. Iso ananayunan pa iti sirib ken kabaalak nga aramiden, anakatulong kanyak, tapno ad-adda ama parang ay ko ti biag ko. Aging gaitamanang agpapaayak pa lang iti farm ni Madam Laura. Kat tunggal dumtang ti Paskwa, kanayon mo't asumarungkar iti lagip ko, day di Pasko a naglabas iti biag ko, nga ison tinanipudan ti panagbaliw ti panagbiagmi. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Jose. Jose, pagayam ko, maragsakan na kiti nagbanagam. Mamati ak, agapo iti kinasingpot mo nga anak, iso anaparaburan ka iti napintas a grasya. Panagayat, pamakawan, ken baro anamnama. Sumagmamanulaang dayta kadagiti pudno a kaipapanan ti Paskwa. Iso nga annadam ti parabor adimteng ken ka, ket aginggat mabalin, ibinglay mo mo't dayta a parabor, kas iti panangibinglay ken kati tao a nakatulong iti dakkel, tapno agbaliw ti kabibiyag mo. Naragsak a Paskwa ken ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.